Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны историйы нысангонд ӕрцыд тӕрхондонон системӕйы кусӕджы бон. Ацы указ ивгъуыд аз бафыста президент Бибылты Анатоли ӕмӕ тӕрхондонон системӕйы бон нысангонд цӕудзӕн Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Совет миффарасады 95 азы тӕрхондонон арӕзтады фӕдыл фыццаг закъондӕттынадон акт куы райста, уыцы бон, ома алы аз дӕр 21 февралы. Тӕрхондонон органтӕ сӕ бӕрӕгбон банысан кодтой цытджын ӕгъдауӕй киноконцертон зал Чермен йемыдзаг уыд адӕмӕй. Уыцы нымӕцы уазджытӕ Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйӕ. Кинофильм тӕрхондоны арӕзтады фӕдыл байгом кодта мадзал. Видеоӕрмӕг цыбыр экскурс сарӕзта ивгъуыдмӕ, куыд ӕмӕ цуавӕрты куыстой тӕрхондонон органтӕ, адӕмы сӕрибардзинад ӕмӕ дзы сӕ бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл цавӕр уынаффӕтӕ хастой. Республикӕйы иумиаг сабырад ӕмӕ стабилондзинад хъахъхъӕныны фӕдыл цавӕр уыд сӕ хайбавӕрд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Коцты Олеся банысан кодта, тӕрхондоны рахӕсгӕ уынаффӕтыл бирӕбӕрцӕй баст кӕй у адӕмы хъысмӕт, ӕмӕ, зӕгъгӕ, уымӕ гӕсгӕ тӕрхондоны къабӕзтӕ ӕмӕ сӕрмагондӕй та йӕ кусджытӕ хицӕнтӕй цас цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕндзы сӕ архайд, ууыл бирӕ баст у. Судебная власть – одна из важнейших составляющих правового государства. Именно от решения судов зависят судьбы многих людей, политических институтов, а иногда и государства в целом, ведь там, где законы в силе, и народ силен. На всех этапах становления и развития нашего государства, государства Алания, и вместе с ней судебной системы, включая самые сложные периоды, работники судов достойно служили своему предназначению – защите прав, свобод и интересов граждан, неся большую личную ответственность за результаты своего труда. Именно от нашей упорной, самоотверженной работы во многом зависит сохранение в обществе стабильности, мира и спокойствия. Почетная и нелегкая миссия служения правосудию требует от нас, судей и работников судебных органов, высокого уровня знаний, опыта и исключительных личных качеств – чести, достоинства, преданности делу и настойчивости. Тӕрхондоны кусджытӕн зӕрдӕбын арфӕ ракодта паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ банысан кодта, адӕмы тынг фӕнды рӕстдзинад зонын ӕмӕ уын уӕд ӕнтыстытӕ ацы хъуыддаджы. Вы многое сделали ради справедливости в обществе. Вы многое делаете для того, чтобы эта справедливость была сегодня. И, конечно же, каждый из вас, и ветераны, и сегодня, кто работает, вы достойны своего праздника. Я вас с этим праздником поздравляю. Тӕрхондонон органты кусджыты иу хай паддзахады салӕджы къухӕй баисты хорзӕхты аккаг дӕр. Тӕрхондоны архайдӕн йӕхирдыгӕй бӕрзонд аргъ скодта парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. Зӕгъгӕ, никӕцы паддзахад банхъӕлмӕ кӕсдзӕн стабилон рӕзтмӕ, йӕ хицауиуӕггӕнӕг къабӕзты хсӕн кӕрӕдзин бӕрнад куы нӕ уа, уӕд. Господин президент, уважаемая Олеся Ахсаровна, позвольте мне поздравить всех работников судебной системы от имени депутатского корпуса, от имени аппарата парламента и от себя лично. Я глубоко ценю и уважаю ваш труд. С одной стороны, он невероятно ответственный, с другой стороны, конечно же, очень неблагодарный. При любом принятии, самом справедливом принятии решений, тем не менее, одна из сторон будет недовольна. Но я бы хотел совершенно искренне сказать, что в последнее время мы наблюдаем совершенно кардинальное изменение отношений к судебной системе. Я думаю, что не в последнюю очередь это заслуга Олеси Саровны. Я уже не знаю, что ей помогает. Либо ее природная женская мудрость, либо хорошая наследственность есть в кого, либо высокий, высочайший уровень образования. Но тем не менее это так. Я каждый день общаюсь с большим количеством народа и уверяю вас, что отношение к судебной системе меняется кардинальным образом в самую лучшую сторону. А с другой стороны, как председатель парламента, я хочу поблагодарить еще раз Олесю Ксаровну за то, что Анатолий Ильич всегда говорил, что невозможно нормальное, хорошее развитие государства без полного взаимодействия всех ветвей власти. Так вот, я могу сказать на своем опыте, что у нас полное взаимодействие с судебной системой и полное взаимопонимание, за что тоже и огромное спасибо. Еще раз поздравляю всех вас с вашим прекрасным профессиональным праздником. Желаю вам личных успехов, успехов на работе и, конечно же, крепкого здоровья. Парламенты сӕрдар уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ схорзӕхджын кодта Мадина Брыкаловайы 2 010 азы хӕсты рӕстӕджы ӕнӕзонгӕ адӕймаг ирвӕзынгӕнгӕйӕ стыр хъайтардзинад кӕй равдыста, уымӕ гӕсгӕ. Олеся Ахсаровна, я бы, с вашего позволения, хотел наградить одну из ваших сотрудниц. Заранее скажу, что это награждение не имеет никакого отношения к ее профессиональной деятельности. Оно не готовилось специально для сегодняшнего мероприятия. Так уж получилось, что пришел человек нам в парламенте рассказал об одной из многочисленных героинь, которые себя проявили в августе 2008 года. Вы знаете прекрасно, что тогда наряду с мужчинами женщины показывали пример верха героизма. И многие из них были достойны высшими наградами. Ну, кого-то мы знаем, кого-то мы узнаем прямо сейчас. Поэтому я прошу вас зачитать награждение. За проявленное мужество и за спасение жизни раненому защитнику Отечества во время боевых действий в августе 2008 года наградить почетной грамотой парламента Республики Южная Осетия Брыкалову Мадину Николаевну, судью Цхинвальского городского суда. Сӕ хуссайраг коллегӕтӕн раарфӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны Конституцион тӕрхондоны сӕрдары хӕдивӕг Александр Севастьянов ӕмӕ Донецкы уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Андрей Ким дӕр. Андрей Кима паддзахады салӕджы къухӕй хорзӕхджын ӕрцыд Хӕлардзинады орденӕй дӕр. Цытджын мадзал адарддӕргонд ӕрцыд бӕрӕгбонон концертӕй. Ацы къуыри йӕ дуӕрттӕ бакодта нӕ горӕты дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы спортивон зал. Цытджын ӕгъдауӕй лентӕ алыг кодтой парламенты сӕрдар Гасситы Петр, Иугонд Ирыстоны сӕрдар Тадтаты Алан ӕмӕ горӕты администрацийы салӕг Коцты Алан. Хуыцау фӕдзӕхстам. Хуыцау кӕйдӕрты куы йӕ бафӕндуӕд Боурумы хистӕртӕй фылдӕр бӕстӕты. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ацы зал нӕ сырӕзтаид, президент нын стыр ӕххуыс куы нӕ бакодтаид, уӕд. Мӕ алчидӕр, ам чидӕриддӕр стӕм, иуылдӕр дуне скӕнӕг куы сӕфӕзӕхстам. Куыд зонӕм, скъолайы зал нӕ куыста дӕргъвӕтин рӕстӕг. Райдианы цы арӕзтадон ӕрмӕгӕй спайда кодтой аразджытӕ, уый ӕвзӕрырдӕм ӕндӕвта сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадыл. Уӕлдайдӕр резинӕйӕ конд пъол, кӕцы эксплуатацийы рӕстӕджы хицӕнгонд цыд ахӕм хъӕстӕ буарад куыд фенол. Йӕ рӕстӕджы фӕцарӕх скъолайы къухдариуӕгад ӕмӕ зал афоныл ӕхгӕд ӕрцыд. Хочу рассказать вообще историю, которая здесь произошла. Да? История была такая, что когда после агрессии 2008 года весь город был разбит, самые различные организации восстанавливали наш город. В том числе и вот этот спортзал школы номер 2. И так произошло, вы прекрасно знаете, сейчас это уже скрывать не надо, что огромные финансовые средства выделила Российская Федерация на восстановление нашего города, нашей республики. И также ни для кого не секрет, что большая часть этих средств пошла в карманы негодяев, которые имели к ним доступ. Вот один из ярких примеров. Они будто бы отремонтировали спортзал, но покрытие на полу они поставили такое, которое было, я не побоюсь этого слова, ядовитое. И со временем, значит, директор школы начала замечать, что дети то теряют сознание, то им становится плохо, то рвота, то что. И они не понимали, в чем дело, пока думали, что дети дома что-то не то покушали или в школе. Ну, бывает, с детьми бывает по-разному. Вот. Но эти случаи начали повторяться, и тогда это уже начало вызывать беспокойство. Они вызвали санэпидстанцию, замерили, и оказывается, то резиновое покрытие, которое было на полу, оно категорически нельзя было его ставить в спортзале, и тем более там, где дети. Вот это очередное преступление, которое тогда сделали в те времена. И уровень ядовитых веществ, который выделял этот пол, в 12 раз превышал норму. Он выделял фенол, который вызывает онкологические заболевания. Разумеется, после этого зал был закрыт и очень долго стоял без работы. И детям негде было заниматься, и негде было, значит, тренироваться, и все такое. Зал у них был, но его не было. Тогда директор школы номер 2 Ольга Михайлиди обратилась ко мне как председателю парламента. Разумеется, парламент не располагает такими средствами, чтобы восстанавливать. Вообще это не работа парламента. Но тут надо знать, что я еще и состою в партии «Единая Осетия». Я обратился к председателю партии «Единая Осетия». Значит, он полностью меня поддержал в этом начинании. И мы потихоньку начали этот зал приводить в порядок. Мы, как вы видите, поставили, выписали специально с России, с севера пол из лиственницы, который практически вечный. Кроме того, понадобилось еще внутренние отделочные работы. И тут мы обратились к мэру нашего города Алану Григорьевичу, за что ему огромное спасибо, он принял самое активное участие. И вот так всеми силами, потом, опять же, нас стало не хватать денег, чтобы восстанавливать. И тогда мы обратились к президенту. И он из личного фонда, благотворительного фонда «Единство Алании», который возглавляет, разумеется, очень большую сумму нам выделил на то, чтобы мы закончили этот зал ремонтировать. И вот так всем миром, то есть полностью так, как и требует того президент, чтобы Любую проблему в городе решали все сообща, будь то партии, исполнительная, законодательная, какая угодно, но должны работать сообща. И когда сообща мы все работаем, получается вот такой, не побоюсь этого слова, прекрасный результат. А тем, кто ремонтировал, вот кто поставил это покрытие, я думаю, Бог им судья, и они за это в свое время ответят. Ныр сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст залыл цӕст ахӕсдзӕнис ӕхсызгонӕй. Хъӕдырмӕгӕй конд пъол нал уыдзӕн проблемон. Ныр дӕр ыл сывӕллӕттӕ сӕмбӕлдысты стыр зӕрдӕрайӕ, равдыстой дзы сӕ арӕхстдзинад зард ӕмӕ кафтӕй. Закондзинад закондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитет ӕркаст цалдӕр законы проектмӕ. Уыдоны хсӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты фӕдыл конституцион законмӕ. Комитеты сӕрдар Тедеты Нуна куыд банысан кодта, законы проекты фыццаг рады бӕстонгонд цӕуынц закондӕттӕг органы ахастытӕ президент ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕг органимӕ. Уымӕй дарддӕр ма дзы нысангонд цӕуы парламенты структурон сконд ӕмӕ мидӕггагон куысты фӕтк. Егъау бынат законы ахсынц парламентон контролы нормӕтӕ. В настоящем времени уже принят целый ряд конституционных законов Республики Южная Осетия. Это о правительстве Республики Южная Осетия, о Конституционном суде Республики Южная Осетия, о Верховном суде Республики Южная Осетия. Поэтому в соответствии со статьей 56 Конституции Республики Южная Осетия был разработан проект Конституционного закона о парламенте Республики Южная Осетия. При разработке данного проекта закона был проведен комплексный анализ всех законодательных актов. Ряд основополагающих конституционных положений повторен в тексте данного проекта закона. В целях системности правового регулирования статуса парламента в законопроекте воспроизведены и развиты положения ряда законов, прежде всего о статусе депутатов парламента Республики Южная Осетия, ну и регламент парламента. Регламент парламента. Особое значение в законопроекте уделено полномочиям парламента. В настоящее время комитеты парламента наделены рядом конституционных полномочий, которые в совокупности составляют контрольную функцию парламента. К ним относятся соблюдение и исполнение Конституции Республики Южная Осетия, конституционных законов Республики Южная Осетия, законов Республики Южная Осетия, а также иных нормативных правовых актов. Исполнение и иных, а также иных нормативно-правовых актов и актов, принимаемых парламентов. Также исполнение государственного бюджета Республики Южная Осетия и бюджетов государственного внебюджетного фонда Республики. Дыккаг фарст, кӕцымӕ ӕркастысты комитеты уӕнгтӕ, фӕндаджы ӕдасдзинады змӕлды уагӕвӕрд фехалыны тыххӕй уголовон ӕмӕ административон бӕрндзинады фӕдыл законы проект. Проекты инициатор у мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ йӕ нысан у фӕкарздӕр кӕнын фӕткхалджыты ныхмӕ мадзӕлттӕ. Адӕмы ӕдасдзинад у сӕйраг, кӕцы хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуа алкӕцы фӕдыздӕхӕны дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы ацы законы проект дӕр хаст ӕрцӕудзӕн президиумы хъусдардмӕ.